Sudah nih. Berdua kan situ? Belum pulih cedera ya? Besok All England, bro. Jaga tenaga. Markus. Iwan baru pulang sore tadi. Kalau katong tadi pagi sudah. Tadi tidur satu malam di rumah itu. Apa? Dia boleh kas kalah orang lain, tapi beta balong kalah. Perjalanan kan dari tadi malam jam 8 pagi. Tiba di Makassar jam 8 malam. Nanti barangkat ka sini jam 3 dini hari. Seng kaluar. Seng kaluar, batunggu di situ. Out. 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 Bisa challenge. Capek. Out. Saya tahu baru Lion itu datang dalam pesawat. Masalah dari delay, delay UFT itu. Ini kendala teknis. Dia delay sekali 30 menit, katong naik pesawat. Naik pesawat rombongan. Teman, teman kantor. Oh. Terus masuk dalam pesawat. Ternyata dia pung masalah teknis itu belum selesai. Dorang masih perbaiki. Dong turun katong di pesawat 2 jam. Kira. Balong jalan. Balong jalan. Nina lo si kamuka, se na biar lai capat ambe supaya tong. Seng, harusnya jalan. Ini untuk yang rute Denpasar Makassar. Jadi, kan yang sebenarnya itu berangkat jam 18.40 sampai jam 2 Makassar, kan sama Indonesia Tengah. Mar ternyata katong baru berangkat jam 22. 10. Lalu tiba jam 23, jam 10. 10 Makassar. Nah, transit nanti jam 3 subuh baru dari Makassar. Itu kita jam 20. 22. Beda banget. Di Ambon dua-dua. Seng, satu di Banda, satu BTPN Ambon. Banda? Iya, di Banda. Yang cewek? Cowok. Oh, yang cewek. Lalu dia tanggung apa sih? Hah? Jauh itu. Jauh itu lagi. Orang menang nih. Adoh, enak loh, se tadi sambar. Kalo beta, beta sambar, dia seng barani taru itu. Ih, paleng lancang e. Weh, yang sanggup kas kala kamong dua tu katong sa. Seng ada apa-apa. Sayang beta pung partner ada saki. Jang maeng-maeng. Nanti kalah la kaget. Ulang, ulang. Wasit seng bisa ambil keputusan. Ulang, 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 ulang. Wasit jua ragu. Out. Rani kalo lia dari situ, masuk, kalo lia dari sini, out. Masuk. Bodoh tuh. Cara yang tidak sopan wasit. Maso. Masuk, masuk. Out. Manis gertakan itu yang bagus. Manis yang bagus. Mati, eh. Nani, su bilang apa lai, su pukul bola e. Baru sampai rumah. Salah, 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 salah. Dia tadi mau rencana taruh bola setengah. Aye, jang paksa. Ya Allah, beta pung cita ni bisa kamu cedera. Habis.